pab tsuas los tib yam thiab, nyias cov tau ruam na. Tseem lo lus tias tsis sib txiv pab tsuas, nruab hnub nrig los mus sib aim me. Qhov koj los ua plaub rau kuv no tau dab tsi no kuv nug koj na, qhov koj mus pab pawg yeej no tau dab tsi no, tsis yog yus hauj lwm yog ruam, es yuav mus ruam tau npaum li ne. Koj mus pab koj tus tij laug Tswv Nplooj Thoj quav yeeb no, kuv muab tsawm sab dhoo lawm no los kuv tsis tau tsawm tsis tau thuam tsis tau cem li ho. Kuv yeej tsis tau hais ib lo phem li ho. Kuv ntuas nws txoj kev quav yeeb, kuv qhia nws txoj kev kob huam rau nws xwb na. Ces koj txawm tias Tswv Nplooj yog koj tij laug, koj tsis muab qhov ntawd los ua plaub rau kuv no los? Niag quav yeeb niag daj ntse no ces nws tuag lawm los tsuas cas luag thuam nws los nws ua tus tsis hnov li, ho koj niam los sis niag pab tsuas yus hluas hluas ne. Ua neej nyob, koj puas yog koj niam koj txiv thiaj tswb tsoob tau koj los tsob tau koj, koj yuav mus ruam tag npaum li koj mus koj tus pab tsuas koj na. Koj twb ua koj cov plaub, kuv tseem yuav ntuas koj ntxiv ho pab tsuas. Tshuav lus ntau, koj tus pab tsuas koj xwb mas kuv tsis txob koj li lawm, tsis txhawj koj li lawm. Tau ntuas xwb ntag, koj tus ntsej muag tsiaj tus ntsej muag ruam koj na koj muaj dab tsi? Yav tas los lawm koj kuj txawj hu tuaj qhuas kuv kawg, koj mloog kuv mas mloog tsheej hmo kaj ntug tsheej hnub tsaus ntuj. Koj xav tias koj mloog koj twb kawm tau kev ntse, es coj mus ua nom ua tswv lawm no, coj mus ua plaub ua ntug. Zaum tsawg qhia kiag yog koj puas yuav ntse, koj mloog kuv hais lus no xwb, koj txawm siv khav ua plaub rau kuv. Koj tuaj ntawm kuv tej tsev tuaj no thib phaj ntawd los lawm, koj pom kuv mas kuj tham ntev kawg thiab, txawj qhuas kuv kawg thiab sav yom. Ua cas koj mus li ko? Ces mus ruam, koj keej tas lawm los? Yus no ib tug neeg phau phiaj tias, khiav koob yus lub vaj lub tsev, khiav txaus noj txaus haus xwb na. Tiam sis yuav mus khav mus thaj thais, yuav mus ua huab tais mus nom ua tswv rau kom teb chaws ntshaw yus, teb chaws ntshaw yus. Nplog hais tias tsis muaj paj tus na, Hmoob tias tsis muaj ib lub qhov rooj rau koj li ntawd. Cov neeg zoo li koj tus pab tsuas ko mas hu coob li coob, suav tsis tas. Tam sim no cov neeg coob ces hom koj ko xwb tiag. Cov tshaj koj tsawg lawm, cov ho tsis npaum koj los tsawg lawm. Cov yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse li koj tus ko, xwb tsis muaj qhov tsis pluag li koj, cov no cov coob. Koj tsis tsis npav mus ua sawv daws tus huab tais tus no, tsis no kuv rau koj. Nej cov kwv tij Hmoob Thoj, Hmoob Lees, Hmoob Mus Pheeb, kuv paub coob los kuv paub tas. Koj yog tus luag twb tsis siv no pab tsuas, nws muaj koj cov tij laug tej nyob hauv kuv nyob no lawv zoo nraug tshaj koj, lawv coj lus txhum tshaj koj, lawv ntse tshaj koj, lawv muaj nyiaj tshaj koj, lawv twb tsis khav theeb li koj. Koj tus ko koj tsis txhawj mus rau leej twg, txaj muag rau koj txiv koj niam thiaj tswb pob, txaj muag rau koj cov kwv cov tij pob. Nej cov Hmoob Thoj Hmoob Mus Pheeb cov coob lawm, kuv twb tsis tag nrho cov Hmoob teb chaws Mus Pheeb lawm, los peb cov Hmoob tiam neej no lawm. Kuv hais nej cov pog cov yawg yug, koj niam koj txiv thiaj tswb, laus tsav teev nej tsev kwv tij tsev pog yawg ko xwb na. Koj puas yog tus ntse tshaj sawv daws? Kuv nug koj, koj tus pab tsuas koj puas yog tus zoo nraug tshaj, puas yog tus muaj nyiaj tshaj, puas yog tus tsim txiaj tshaj? Koj tsis yog na. Nej cov pog cov yawm, nej cov kwv tij txiv tub, nej coob os, nej muaj txog pua tus na. Tus koj ko tus koj niaj hnub khav xwb na, tsis siv koj na. Cov qhua ruam ruam mas tsis paub mas qhuas koj, koj cov kwv tij lawv tsis siv koj, lawv tsis hu koj noj mov na. Koj puas txaj muag? Koj cov niam cov txiv cov kwv tij laug nyob hauv no sawv tsis no lawv noj haus lawv hu kuv mus kuv twb tsis pom koj tuaj ne. Ces yog lawv tsis suav koj no los mas yog koj tsis yog nej tsev kwv tij koj tus neeg tseem ceeb na, nws muaj nws cov tseem ceeb tshaj koj lawm, koj twb tsis paub tu siab. Zaum no koj tseem npaj ua plaub rau kuv, tua zoo rau, kuv tsis hem koj pab tsuas, tsis ntxias tab sis ua yeej mus ua na. Kuv yeej hais tias kuv tus nom pov no kuv tsis ntshai plaub ntshai ntug, tsuas yog kuv tsis ntshaw plaub ntshaw ntug xwb os. Cov tuam tab tuam tis, yog plaub rau kuv cov tus loj ces no lawv qhia kuv ne. Neej Saub Nib ntag tias, nrog rau Thaj Mim Kais Xyooj, Siab Pov Xyooj, Looj Yim Xyooj, nej tsib rau tus no, nrog rau yawg Tham Vwj, Siab Lis Vwj, Thaub Xaiv Loob, nej cov no lawm tias, cov nraud mas yog cov uas pab tswv yim tuaj qw, pab me ntsis nyiaj yog, tiam sis tsis noj hlo, plaub ntug tsis yooj yim na. Los peb cov no peb tsis ntshaw plaub ntshaw ntug los peb paub tias plaub ntug tsis noj nqaij, plaub ntug tsis yooj yim. Cov neeg nyiam nyiam plaub ces cov ruam thiab cov pluag xwb na. Luag cov ntse cov muaj luag tsis nyiam plaub, tsis muaj ib tug neeg ua plaub ntse thiab ua plaub muaj nyiaj. Ua plaub yog luag tias neeg ruam neeg phem, ua plaub ces ua nyiaj poob tas ces pluag kug xwb. Ho peb cov no peb yeej ntse lawm thiab, tiam sis tas peb tsis ntshaw plaub mas zoo li ntawd. Tiam sis ntshaw nej cov ko, yeej mus ua tuaj na, maj me ntsis thiab lawm. Cov nej ua qeeb tag npaum li mas hais ntev tau mus no, tsis muaj leej twg tshaj ntaub ntaus ntawv rau kuv li thiab mas. Ua, pom yawg ua qub siab los as, yus tswv yim tas mus sab laj as, muaj lwm tus muaj tswv yim nyiaj tas mus thov los as na. Tus tsis hlub kuj yog ib tug, tus hlub kuj yog ib tug, luag yuav pab yus thiab luag tsis pab, ces yus tsav nyuaj tais lawm. Zoo li no lawm yus ho muaj txij muaj li ko thiab ces tsis tau noj. Ua neeg nyob, yuav yuav nyiaj kuj taij los as, yuav yuav neeg kuj thov los as, tus nyob deb luag tsis pab, tus nyob ze kuj pab thiab no. Ua rau koj, tam sim no kuv kom koj thov neeg tuaj deem thab npua kuv sab hauv pob tsuas. Txawm thov nais phoo Naj Pov, txhob hais tias nej cov ko thov neeg mus deem thab npua rau nais phoo, nais phoo luag yeej muaj muaj luag ib tib phoo. Nej cov ko ua dev txais cua xwb. Nej cov ko ces ua kom luag qhuas, nej nyob hauv Sacramento ko ces mus qhia cuab ntxov ntxov mus coj tej nyuag speaker las phoos coj mus teeb rau tod ces luag hais tias nws yog pob tsuas mas yog tus ntse tsis muaj qhuas los. Luag tej nyob deb nyob ze lawv cov nyiaj lawv pab koj rau nej no na, seem ntau caum txhiab rau koj na. Zoo li tshuav pes tsawg caum txhiab nyob ntawm nej cov ko nej muab noj tag. Cov nyiaj sawv daws muab pab deem thab npua na, tus muaj txhiab dollar muab no nej thov na, ua nqe tsheb caij npav cov dej li ub li no, nej tus muaj txhiab dollar, pua dollar, nej siv cov nyiaj tsis tso ntab ne. Cov nyiaj ntawd ne, thaum thaj nais phoo rau peb ces zoo li yog tshuav pes tsawg caum txhiab. Cov kwv tij Hmoob Vaj hais tias cov nyiaj ntawm ko yog yuav muab hais ces thaj nais phoo Naj Pov cov, sawv daws muab pab no pab rau nais phoo Naj Pov lawv cov rau teeb meem ntawd, kom muab cov nyiaj ntawd coj los lis rau kev noj kev haus, kwv tij neej tsa yuav tuaj coob. Koj thiab nej twb tsis kam ne. Cov nyiaj ntawd tam sim no leej twg noj lawm pob tsuas? Kuv nug koj saib. Tshuav 40 tawm txhiab los yog 60 tawm txhiab no. Lo lus ntawd muaj neeg hais rau kuv ntau tus ntau zaus, ces nej tsis kam muab 1 dollar coj los yuav dej haus yuav mov noj pub rau tej kwv tij neej tsa ua ntej ntawd, tsis tau pib thaj nais phoo Naj Pov lub pag lub xaus lub ntees dej ntees cawv ntawd. Ces sawv daws mam ho muab ntxiv ces thiaj tau cov ntawd. Cov nyiaj ntawd leej twg noj lawm? Nej cov ko twg noj twg tua mus na, cov nyiaj ntawd tsis yog nej cov nyiaj lag nyiaj luam. Kwv tij neej tsa pab tuaj peb cov no muab thiab. Cov ntawm ko yog muab tuaj pab rau sawv daws ua nqe noj nqe haus mus los nqe caij tsheb los nqe roj tej ntawd lawm. Thaum sawv daws pab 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 xaus ne, nej cov ko tua nyuj tua twm noj tsis pub tej niam tej txiv niaj hnub mus yeeb tshav noj thiab lawm. Ua tsis li no ne, qhov no twb qhia tau tias yus tub sab yus dag lawm ne, zoo li no.